right spirit within me. Create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Within me, Cast me not away, cast me not away from your presence, O Lord. Take not your Holy Spirit from me. restore unto me, Restore unto me the joy of your salvation, and renew a right spirit within me. crée en moi un cœur pur, oh Dieu. Renouvelle à moi un esprit bien disposé. Créez en moi un cœur pur, oh Dieu. Renouvelle à moi un esprit bien disposé. Ne me rejette pas, Ne me rejette pas, loin de ta face. ne me retire pas, Ne me retire pas ton Esprit Saint.